Bulletin ah khan harsatnak lakah zumtu ih nunnak ding, buainak piahtana pakhat khat Pathian fa kan si cingin kan par a rung thlen tikah ziangti vekin kan nung ding ti kha tuihsun ah Pathian thu kan ruat khawm ding ti si ve. Ih kan thumawknak ding Pathian ṭongkam siarnak kan nei ding. Samuel pakhatnak bung 30 cang 6nak te kha ka run siar ding ih, sermon ah khan Samuel pakhatnak bung 30 sung kha a ṭul dan zirin hitiin keimah in ka run sim ding. Pathian aw, ngaitlang uhsi. David cu vansang lam in a um. Ziangahtile a milai pawl ih faate pawl cu sal ih hruai thluh an si ruangah an thin a na ngaingai ih David cu lungkam ih den an tum. Asinain a Bawipa Pathian hnen ihsin thazaang cahnak a ngah. Asinain a Bawipa Pathian hnen ihsin thazaang cahnak a ngah. Ca Thianghlim Pathian in kan zate hrangah a thar ih thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuihsun Pathian thu kan ruah khawm ding hi Pathian mi, Pathian minung nasa zet ih Pathian in a hmanmi, cumi pa in a kawtawk piahtana vansannak, harsatnak pittawk a thlen ihsin a tuahmi le a nunnak hmangin thlarau lam thazaang kan zir tlang ding. Na nunnak ah thu ka von lo sut ding ih nangmah te rak sut awla. Ca Thianghlim in David ih ṭongkam a run ngan khummi David cu vansang lam in a um. Na nunnak ah Pathian fa na si hnuah, Pathian mi theih na si hnuah, damlonak ruangah maw, tlaksamnak ruangah maw, mi dodalnak ruangah maw, card neih lo ruangah maw, UN ruangah maw, hnaṭuan sinpi lonak ruangah maw, ziang ka tuah ding ti thei loin awlokso vansang lam in na um maw? Hmailam pan ding le thil cang thei si lo, dunglam kir ding le thil cang thei si lo, ziang ka tuah ding ti khal thei loin Pathian minung na si hnuah hin awlokso vansang lam in na um maw? Na rak um asile nangmah lawng a si. Leilung tlunah Pathian mi, Pathian ih a kawhmi rori pawl khal hi an rak ṭap ih an rak kekkuai vansang lam in an um a si. Na nunnak le ka nunnak ah mangbangza Bawipa in kan duh dah lomi malsawmnak thluasuahnak in pek zik thei ah hin cun, kan dil lomi thluasuahnak a ti ding maw, harsatnak, piahtana, kekkuainak kan ngah. David ih nunnak hi kan zoh asile, ngaingai tein ti le Tirhthlah bung 13 cang 3 ruang khi von sak awla, Pathian in David cu ka mi duh zawng a si a ti. Bible version hrekkhat ahcun ka thinlung vek a pumi a ti. Pathian a thei ti men a si lo. Pathian ih a hril rorimi hriak a cuhmi a si. Pathian in a thei tuk David hi. Cu lawng hman a si lo. A lungput a thinlung hrimhrim hi Pathian in ka mi duh zawng a ti. Pathian in a uar a si. Pathian ih duh zawng, Pathian ih lungtong a si. Ruangah minung lam ruah dan ahcun Pathian ih hrilmi le a si. Pathian ih mi duh zawng le a si. Pathian a duh ding le duh awiter ahcun David hi cu, aw, a va nuam em, aw, a va nuam em. Hnangamnak ka nei, lungawinak ka nei. Nitin lam in zabawng rero ih zianghman piahtana nei lo ding khi bang. Nan ti lo so. Pathian ih lungawiter, Pathian ih mi duh zawng le a si, Pathian ih hril le a si, zianghman buainak piahtana nei lo ding leng ding khi a mak nain. Ca Thianghlim kan siar asile, David cu vansang lam in a um a si. Tuihsun ah hin mi theihpi lomi, na kekkuainak thu, na hmailam thu, na innsungsang thu, nan nupa thu maw, nan UN thu ah tuihsun ah hin a lenglam lang dan cu sinpi zet kan bang men ding nain, sunglam ah kekkuainak, sinpi lonak, vansang lam in a um kan um men ding. Asinain duhdawtmi unau, David ih thuanthu cutin a cem men lo. Pathian mi pawl khal an rak tong nain harsatnak lakah sum a sah pauh ih nikhua a siat pauh le nikhua a rung au sal ih ni a rung suah sal tikah lungawinak thar kan ngah sal ṭheu si. Curuangah tuihsun caan ah hin harsatnak na rak tong, buainak na tong, Harsatnak, vansannak a um. Kan thuanthu cemnak a si lo. Pathian mi pawl asinain cuvek lakah Pathian mi pawl in cuvek ih kekkuainak, piahtana, harsatnak cu ziangtin an rak phah ta timi hi tuihsun ah kan zir dingmi si. A pakhatnak ah Samuel pakhatnak bung 20 kan von zoh a si len David hin ralkap ṭha, ralkap ṭha minung 100 a hruai ih ral do dingin an khua a umnak Ziklag khua an pawhsan. Cutin ral do in an pawh sungah Amalek ral pawl an khua an ra ih mipa an zatin ral do thei hmuahhmuah an feh sungah Amalek ral pawl in an umnak inn an rak ursak thluh ih an nupi le an fate pawl kha sal ah an rak hruai thluh. Ni thum hnuah David le a ralkap ṭha 600 pawl an ra ih cutin an duhdawtmi pawl an um nawn lo. An inn a zaten a rak cimit thluh. Atu ih kan Kawlram ih si lo sawn kan tonmi vek hi si ko ding. Nan inn le lo ur kan sakmi tla nan um men ding. Cu sin nan sungkua, nan u le nau pawl cuti vek nan um men ding. A nat zia petu cu nanmah nan si ding. Facebook le online kan lo tuarpi kan timi cu a nek tuk. Kannih Laimi hrangah tla cu inn pakhat dinsuah ding hi patling pakhat hman kan dinsuah thei lo mi si. Kan Chin State ah, Thantlang ah, hmun dangdang ah, Rialti ah, Kali kiangkap ah inn ziangmaw zat ur kan sak si. David le a ralkap ṭha pawl hi pacang ṭha rori an si nain a pakhatnak ah cuvek ih harsat buainak lakah ziangtin an um ti si le an ṭah thei nawn lo tiang an ṭap ti. A ruat rero ih nauhak ṭap hi cu nauhak dan ah kan ngai men si lo sawn. Kan lakah patling ṭha rori an ṭap timi cu maw? Kiangkap ah zohman kan ti thei lo maw? Nangmah thawn a sai maw sai lo cu tuk ang. Tawkah nan sayapa hi sanuk hi kekkuai in ṭap sehla zohman nan hih thei ka duh lo. A tuarnak ruangah maw, a lungawinak ruangah maw pakhat khat. Curuangah hitawkah kan hmuhmi hi an tonmi hi an na tuk lawmah an duhdawtmi pawl an hmu nawn lo, an cak tuk zo. An inn ur kan sak a si, curuangah an ṭap Bible men a ti lo. An ṭah thei nawn lo, an ṭap a ti. Ruangah harsatnak piahtana kan ton tikah kan theih dingmi cu Pathian kan si lo, minung kan si, Bawipa in kan tlai in siang. Na tonmi harsatnak pakhat khat ah hin Pathian hmaika ah ṭap mei aw. David le a ralkap pawl khal hi an ṭap ruangro mei si. Minung hi an rak zin hau ko. Hiti kan zoh awknak ah hin mitthli pai kan bang lo diau. Mitthli pai kan bang lo. Asinain minung hi kan lungawi tuk caan ah maw, kan riahsiat tuk caan ah kan sui kan kekkuainak kan simsuah thei lo ia kan mit ihsin a rung pawl ṭheu. Curuangah kan tonmi harsatnak pakhat khat ruangah khop zet ih kan ṭah ṭah khin khin kan sunglam ih tuarnak hi a rak deng ṭheu. Ruangah ṭah hi a sual lo lawlaw si. Na tonmi harsatnak pakhat khat ruangah Pathian in a phisinnak stress tuk ih kan um lonak dingin Pathian in si phun khat in pekmi cu mitthli si. Paul pawl tla Pathian thu ruangah an ṭap rero si. Mi an ser ruangah an ṭap rero si. Pathian hnaṭuantu tamtak pawl hi mitthli cangnak pawl an si. An ṭihhrut ruangah si lo. An phurrit ruangah, an tonmi harsatnak ruangah an mitthli Pathian hnenah an sun si. Tuihsun ah harsatnak buainak pakhat khat na par a thlen tikah a veng nen ih tlan tuk mei hna. Pathian hmaika ah patling rori ngut khun hro ve, nutling rori ngut khun hro ve. Cumi cu Hannah in a tuahmi si. A tonmi zohman an theih ti lo. Fa a pai thei lo asinain thla a cammi a si lo, thla a cammi a ti lo. A kekkuai a si. Bawipa hmaika ah thungai thlak in a thinlung a sum bung in Eli in mi a nunau ṭha lo zuri ah a tuah si. Asinain zuari si lo. Bawipa hmaiah a kekkuai a si. Cule David tla hi maw, ka ruat rero, a kekkuai nasa hau ko. Phun hnih kekkuainak a nei. David ih vansang lam timi lu muhzi men a si lamlam lo. A pakhatnak ah cun minung a si vekin a nupi hitawkah a dinawk le a bikeu thlalam tel. A ralkap ṭha pawl le an neihmi zate kha cutin an fale tiang an hruai tikah a pakhatnak ah cun a duhdawtmi pawl a sung kan ti ke. A ṭap ve. Cu lawng a si lo. Ralkap 600 rori siangpahrang bul pan a ci ai ah, na ai ah keimah a ṭul a si le tin a keh le vor a dingtu pawl kha kan von zoh a si len tu ahcun lungto an sa i kan inn le lo kan sun ro thluhnak san hi kan fale pawl zate kan nupi pawl in kaih thluhnak san hi nangmah ruang kho khaw ti lungto an la thlang. Curuangah a duhdawttu a kiangkap i a rinsan bikmi pawl in lungto an cuh i den an tum thlang a si. Curuangah Bible hin minung ṭongkam in a rel thiam nawn lo si ding, David vansang la ni lo a ti. Hitawk ah hin David hi a tuar ti men a si lo, a kekkuai ti men a si lo. Lamzin hi a tawp sin, cangai ka tawp vek a si. Cangai an khawt ṭheu ko ding ka zum. Kei cangai hi ka kai thei ngaingai. Nga hi ka hawl paih zet ka kai thei tuk lo. Tikaw cangai hi ka kai thei tuk lo. Cil cangai kan ti ding a sen a um, a eng a um. Tlanglak cangai kha hi cu ka kai thei ngaingai. Mak tak si. Cangai a khawk thangtu cun cangai ka tawp cang kan thei si. Kan lai a vun hai kan von lai, kan vai kan von hmu i cangai hi a kaw tawp an thlen ahcun an tlung thei ngaingai, an bet tlunlam ah an bet maw, sir ah an bet maw, an zungpi himi an bet zungpi thong thlu ko in a dirh hmanh ah hin an thlah duh lo reng si. Cangai kaw tawp cang maw? A kaw tawp a pitnak a tawp an thlen cun an tlung tuk cutin an um. David hi a nunnak ah tlannak ding lamzin a um nawn lo. Himnak ding lamzin ṭhuat bak pakhat hmanh a um nawn lo. A duhdawt bikmi pawl in a ral a si nawn lo. An mit khal phorh ngamtu a keh le vor i an nunnak thap ngam rori a dinpitu pawl lungto an cuh thlang lo. Cumi in fiang te ka nunnak ah ka theih ṭheumi cu minung hi rinsan kan tlak lo si. Tuisun in duhdawt biktu pawl khal hi maw, in zuar thlaitu, in dodaltu an si ve. Aya, hi fa hin in duhdawt tuk, hi nu in duhdawt tuk tiin Pathian rinsan lo in cu nu cu pai lungawinak lian kha focus la. Ni khat khat ahcun na duhdawtmi pawl, cumi pawl na nih an lo si ding. A fiang tuk ko ko. An neihmi zate an sunral thluh hnu ahcun David an duhdawt thei nawn lo si. Lungto an la i den kha a men tuk. Cutikah David hi a awlokso tuk i vansang la ni lo ma ti. Cu vek i kaw tawp na thlen caan a um men ding. Hitawk lam sumpai va puk ding le lamzin a um lo. Hitawk lam va cawi ding le a um lo. Sungkhat unau pawl le mi an ṭih thluh. Asinain cu vek caan ah, cu vek i kaw tawp i um caan ah, tuah ding a theih lo caan ah David cu Bawipa a ti cak aw i David cu Pathian hnenah a tlulut lo i a pahnihnak ah ziang tuah ding ti kan theih lo, UN thla kan cam rero, sangka aw dah lo. Kan hnai dung hmuah an feh rero. Kannih bur kum 10 kum hi zat ka hngak kan ti. Pathian in hruai dan kan theih thiam lo i thil pakhat khat kan tuah thiam lo caan khalah, duhdawtmi unau, a ṭha bik cu Bawipa kam thotho si, Pathian sunglawi sin ko seh. David cu a ralkap ṭha pawl in lungto an cuh i den kha an tum i kutzung an khih, nangmah ruangah si, nangmah ruangah an ti thlang. Thil hi maw a sinpi i ziang hmuahhmuah a tuar thluh ahhin cun a nuam zet cu. Duhthusam vek i thil a feh lo, feh sual caan nangmah ruat hau ko, amah ruat hau ko, a ol zet hau ko. David an puh thluh thlang asinain David cun kam khat hman a sawn lo si. Piahtana harsatnak kanmah ruangah a si thei, mi ruang khalah a si thei, kan theihthiam lomi tluan lonak a thlen caan ah minung in a phunphun i aa rin rawl a cuk bang in cuk rualro caan khalah Bawipa i lam zoh kan thiam ding thupi tuk lawmah. Mupi nun hi a danglam zet cu, mupi hi ruat rero kha lo, vate lakah hin vate siangpahrang a si. A cak bik vate siangpahrang a si. Nain mupi hin dodaltu nei ringring lam ve hnga maw? Tuisun hi leadership lam tla hi ruah sehla tiah, thinlung a um zet nain, ziangkhal lo le thlarau lam thu thaw in leadership lam thaw kan focus ding kha ka ui fawn si in, mate ka rung lut ding, mupi hi vate hmuahhmuah lakah a cak bikmi si, a vun, a til, a mit siseh, a danglam tuk. Asinain cutluk ih vate a cak bikmi khi tangah khin piahtana pui ringring. Tangah a pum ziauziau kan thei ding ti. An phong zet tangah kha. Tangah khin Laitlang um dah cu kan thei ding, Kawlrawn lam cu ka lo fiang ziah lo. Mupi a zam khi tangah khin a thur ringring ṭheu. Tangah khin dunglam ihsin mupi khi a zong thur, a thur ringring. Mupi cu a zam rero, a pial rero. Mupi in ziang si, a sual kir sal timi um dah lo. A nin tuk bik tawkah mupi in tuahmi a nei. Tangah cu a sang a zam thei lo. Mupi cun a nin tuk a si le ziang si, a sang a zam sau san dei, tangah cu a sang a zam thei lo, ziangtihman ti thei lo. Mi dodalnak ruangah maw, kan tonmi harsatnak ruangah maw, vansang lam in piahtana in ziang thu khal in kan nunnak ah thil a ra thleng a si khal in, a ṭha bikmi cu vansang lamah kan thinlung kan ret ih Bawipa Pathian pan a si. Pathian sunglawi sin ko seh. David cun, "Nangmah ruangah a si," tiin zohman a ti lo ih, puithiam Abiathar kha zaangfah tiin, "Na puithiam ṭaangthaih kha i rak pe aw," a ti. A ṭaangthaih cu a dil ih, cule vete na phuh in, "Bawipa, David cu Pathian hnenah a si, minung hnenah a si lo, a ralkap hnenah a si lo, nangmah ruangah khal ti lo, Bawipa, in ramtu pawl hi ka dawi pei maw? Ka dawi a si le khon nehnak in pe ke," a thlacam hi a tawi zet si. Thlacam thiam zet, sau ngaingai cam khal hi hlawhtlinnak a si ṭhung lo. Bawipa Pathian rinsannak thawn kan kekkuainak sungah bahlah zet le ticupco khal in Bawipa kan kawh tikah hin mangbangza Pathian duhdawtnak kan parah thleng cio si. Pathian sunglawi sin ko seh. A thlacam hi a tawi ho ko, "Bawipa, in ramtu pawl hi ka dawi pei maw? Ka dawi a si le nehnak in pe pei maw?" ti. Harsatnak kan ton caan ah Bawipa kan thlun a si. Bawipa Pathian cu in duhdawttu a si. Minung lam ih kan rinsanmi hmuahhmuah an cem thluh hnu khalah danglam dah lo in in duhdawttu le in ngaihsaktu um sungmi Pathian a si. Curuangah Pathian hi kan bia ceng, Pathian hi kan rian ceng a si ahcun tuisun ni ah hin kan danglam a ṭul kei cu ka ti ṭheu. Ka thih tikah vanram ka kai ding hmuah ti si, kan nunnak ah danglamnak a um lo si ahcun kei cu ka zum lo si. Mi piangthar pawl rengreng kan zoh tikah an nunnak ah danglamnak a um lo kho. An hmel a danglam lo, anmah keel cu an si nain an lungput le an tuah dan, an nun a danglam a si. A danglam ropi si. Harsatnak an ton caan khalah an nun a dang. Pathian an biak sunglawi thangṭhat tik khalah a dang. Hitawk ah hin thupi zet kan Laimi lakih Pathian kan biak dan tla hi ka ruat ṭheu ih Pathian in vel kan them tuk ṭheu maw ka ti. Biakinn kan rat tla hi voi hnih khat cu Thuthang ṭha sim le phuan lawng hi khawm ah kan ngai ṭheu, kan Laimi tampi in. A ngaingai te cun worship timi, Pathian biak timi hi ziang hna ti ko lo, sut ta seh, ziang hna ti in pek ding. Hrekhat cun praise and worship timi cu guitar khawn in tawk ah mawi nawn si lo sawm. Hiti hla kan sak hi khami lo kha praise and worship ah si lo. Worship timi, Pathian kan bia timi a muril taktak cu a tawi zawng ka rel si le, Bawipa, ka pum na hnenah ka ra lo hlan tinak si. Tuisun ah biakinn ah na ra, Bawipa damnak in pe, ṭuan theinak in pe, nunnak in pe, kumkhua nunnak in pe. Ka zeizongza hi a zaangfahnak hlir si ti na thei. Biakinn na rat tikah thil pakhat khat ngah dingin na ra lo. Bawipa hnenah na ra ap sawn si. Na kut na ap, na aw na ap, na caan na ap. Pathian hnenah na pe aw taktak a si le, na pekmi kha Bawipa a si ruangah Bawipa ih ta an si zo. Cumi hi worship timi ah kan nun a thleng a van a si le, khuitawk hmun kan thlen khal le khon kha hmun tin hi kannih hrang cu worship place a si tuk si. Tawṭhimnak ah mi pakhat khat laksawng na pe, na pek duhduh cu na pekmi a rak dongtu ta a si zo. Kan fiang ko ti. Biakinn ah na ra, thusim le sim lo a si lo. Thusim khal ṭha tein kan ngai ding, a dihnak a thupi bik cu Bawipa, na hnenah ka ra, ka nun ka lo ap a si. Hla tla nan hmasak ka ai ah lo si. Nan music tum khat i ding si. Aw hi Pathian in pekmi si. Kan aw ta pakhat hmanh a bawk lo. Midang in hla sak in na sak lo si le, na aw kha Pathian na aw vek cekci leilung tlun pakhat hmanh um lo. Na hmel vek pakhat cekci zohman um lo. Curuangah pastor le saya pawl in Pathian kan sunlawi thangṭhat kan ṭuan timi kha ngaingai tein ti le von cun nangmah lo pekmi thawn a bang lo. Pathian hnenah, "Bawipa, ka ra lo ap," kan ti le vete cun kan kut kan zeizong zaza tein Pathian a nei thluh si. Kan theithiam ko ding. Cumi hi a si ahhin cun kan nun hi a danglam ding. Kan Laimi Khristian nak tuisun ih kan ṭhiatmi poi em em cu ziang hna ti si len. Jesuh Khrih kan zum hi van kainak khan lo kan zum. Ka ruat rih lo i Pathian hi kan ning hna hi aa deuh ah. Ticket hi kan ruat ah Pathian hi Bawipa ka lo zum van ka kainak ding kan ti. Kan nunnak hmuahhmuah cu kan duh duh in kan hmang sal. A si lo, si lo ko. Kei ka thlacam pawl siseh, biakinn ka khawm lungput pawl ka thlengnak a um lo. Biakinn ka rat tikah ka lungput cu ziang hna ti si len, Bawipa, ka nunnak ka lo pia si. Thawhlawm ka ap pawl tla hi kei ka thleng thluh ka thlacam hi. Fangkhat kan pe a let 10, a let 100 in Bawipa thluasuah aw ti lo. A thluasuah dah lo ding, Pathian. Fangkhat te na pekmi cu a let 10, let 100 in thluasuah ding cu a ngah lo. Salum hnenah fangkhat ka pe ding i, fangkhat ka pe na na cu a let 10, a let 100 in Bawipa karhter aw lo le, Salum karhter aw te sala, Salum i ti hmuh sual na sa zai le, thak i ti thawng lem ding. Ka hmuh fengmi cu kan nun hi worship nun a si tengteng a ṭul. Kei biakinn ka rat ah ziangtin ha ka um. Fang 5 ka pek maw, fang 1 ka pek ah maw, Bawipa in thluasuah ti ka dil nawn lo. Bawipa nunnak in pe. Thil ṭha kan comi zate nangmah ruang a si. Aw in pe, caan ṭha in pe, fang khat fang hnih te hi na hnenah ka lo pe a si. Na ṭhatnak hi ziangtin hman ka lo run thei lo. Ka lo pek thei taktak mi hung lo, ti sumpai khal in ka ta a si. Ka caan khal in a ta a si, ka aw zai, ziang hmuahhmuah ka ta ka ti hi, na ta ding a si, na hrangah ka lo pe, ti ka hlan. Nun hi a hahdam lutuk. Min in lawm ke, min in porh ke, a thiam lo, thiam lo, ti le ka buaipi lo. A ṭha bik in na hnenah ka lo pek ka duh ti kha, kei ka lungput tawk mai si. Curuangah fang 5 na pek, fang 10 na pek, ṭhen 10, ṭhen 1 a zate in Bawipa nangmah ka lo bia timi lungput thawn pek aw. Na nun a danglam thluh ding. Khuitawk hmun kha, zu dawr kha a si le na nun a danglam ding. Mi hmuh, mi hmuh lo na nun a danglam ding. Kekkuainak hmun ah, vansannak hmun kha na nun a danglam ding. Lungawi za ngaingai cu a thlacam a tawi zet nain Bawipa in David na thlacam a tawi tuk a ti lo. Kekkuai in serious in thungai thlak suah in Bawipa Pathian kan kawh le ve tein Bawipa hi a um men thei lo in sawn ṭheu. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Tuisun ah hin ka ruat rero ṭheu i Pathian ngaidam sehla, ṭhahnem ngaidam a ṭongmi a si. Voi ni khat kan khua le kan ram ah evangelist, Pathian thusimtu tampi in a ha taktak hi an uar zet. Ngai ka hi nuam tuk. Pathian thu hi zat tein sim i ha tak khon hi zat tein an sim thei. Nawt von lak ding le lak ding um lo. Hi zat tein lawng a si. Nazi 3, 4 a liam. Zo ka rel lo, kan ram evangelist tampi thusim. A ngai cu a nuam tuk i kan ni, kan ni, kan ni, a tang um nawn lo, kan hi pawl khawh ka ti. Ka sim duh san kan thei ko ding. Thungai ho ko. Tahṭhimnak ko hi tawk an rawn rel, hi tawk an rel, kan di rel. Kan di rel, a tang um nawn lo, pawl tu si. Nan ti lo maw, tuisun ni ah hin. Taknak ti taktaknak hi Pathian a ṭul a si. Mitthli cangnak thawn thungai thlak suah in Pathian hrangah ding suak aw si a titu te khan mal thlang au ko. Hata le entertainment kan ruat thu thang si lo, sawm kan ram i kan Christian nak he. Bah cuak camcin khal in Bawipa hrangah ka no lai ah, ka vang lai ah, ka nun hi khuitawk hmun khalah Bawipa. Thu ka sim thiam lo khal a si le, ka nun hi na testimony khuitawk khalah zu dawr khalah si le. Na hrangah, na ruangah, thungai thlak serious taktak minung hi kan mal thlang ko. Tuisun ni ah hin kan ṭul in ka theimi. Cuti ti tikah nannih hi cu ve nan si lo nain nanmah run lo ti tla ka hmang. Asinain ka pai zetmi, ka seher zetmi si ruangah. Nannih lam cu saluk hi hal dah lam a si ve ce lo in. A men lio men thei. Ka rian duhmi sawn cu a ṭul caan voi hnih kha cu kan thlak ko ding la, a thupi bikmi cu tuisun in kan Khristian nak kan serious ti taktak nak kan ṭul nan ti lo maw? Nan ti taktak maw Pathian nan biak ding? Kan Khristian nak hi kan ti taktak maw? Pathian in malsawm tlak in kan duh taktak maw? Pathian in kutcak bu tlak in kan ser aw taktak maw? Kan nun in Pathian caan vai in Pathian kan ko taktak maw? David cu a thlacam a tawi nain Bawipa a um men thei nawn lo i Bawipa hi tin ti. Dawi aw! Va dawi lo lio, na dawi man ding i an zate na hruai kir sal thluh ding a ti. David in vansang lamnak hnuai ah ziang ka tuah ding ti thei nawn lo i a umnak ah kekkuai in Bawipa a ko i a thlacam a tawi nain Bawipa i aw a theih le vete cun a nun i ṭihnak le buainak kekkuainak sumzing kha a kiang thluh a si. Hallelujah! Amen. Kan nunnak ah cawm le cil in Bawipa in piahtara hi in laksak lo ding. Nan kan nunnak ah hin cui piahtana pah tlang ngamnak a phisin dan kha Bawipa i aw kan theih ah hin cun kan ṭih nawn lo a si. David a ṭih nawn lo, a mitthli a hnur le a ṭap tum nawn lo. Le Bawipa i aw a thei zo. Kan nunnak ah hin Pathian aw kan ṭul ding in ho. Leilung tlun aw, khawvel aw, khawvel thu hlir a thei si na ṭap ding. Kan ram buainak thu hlir zing le thawi sin zan tiang na buaipi si le, ṭahnak buainak a lo thlen ding. Ngaihsak lo ding ka ti lam ngam lo. Ram ṭha kan um kan tuah ding, kan tuah ding. Khawvel thil harsatnak hi na theih tam tuk si len. Na nunnak ah asinain Bawipa i ṭongkam, Bawipa i aw. Pathian thawn pawlkomawknak nung, Pathian thawn caan hmang taknak na nei si len. Nangmah cun na danglam lo ka si men ding, asinain na nunnak ah Bawipa in nehnak lo ding a si. Pathian aw a thei, midang pawl cu nan thei lo. Ralkap zong pawl in an thei lo. David cun Pathian aw a thei. Dawi aw! An zate in na hruai kir sal ding. A hngak lo law siseh law kan pok ding, ralkap zong khaw an pok i. Ralkap 200 pawl cu Besor tiva an thlen tikah an bang tuk lawmam an cek thei lo. An tan ta i 400 an rak pok. Cucu Amalek pawl cun Filistin ral le tui David te khuazing lak i an rak le an rak lak pawl khawi. Bung le ben an rak ai si, an rak tuam zu an in cu lai fangah David le a ralkap pawl in an nam i zing sin zan tiang in Amalek tlangval 400 rual ka lo tam dan suak ti lo. A zate nehnak Bawipa na pei. An sun an ral mi a zate an laksak mi khal an hruai kir sal si. Kan Pathian sunglawi sim ko seh. Amen. Duhdawtmi unau kan ṭul mi cu nitin kan ṭul mi cu Bawipa i aw. Pathian thu i si. Na nunnak ah Pathian thu thar a thlen ring a ṭul. Ka nunnak ah Pathian thu thar a thlen ring a ṭul. Kan fellowship ah Pathian thu thar, Pathian thu nung in in hruai ring a ṭul si. Kan innsungsang ah Pathian thu a lal, kan nun ah Pathian thu a lal, kan fellowship ah, kan kawhhran ah Pathian thu a lal, Pathian thu a um a si len. Cumi cun harsatnak lakah midang lam nehnak nun tuah a leng mi tuah in tuah in si. Cule Bawipa in nehnak a pe i an rak um timi zawn te ah nehnak pe i an rak tlun hlan te ah khan David le a ralkap pawl kha mission thupi zet an nupi pawl kaihmi le an lawmsakmi pawl run suak dingah lamzin ah an feh. Hihi a thupi tuk. Amalek pawl in thi ding men in a rak tangtami Egypt nauhak pa in pakhat an sal. Cu Egypt pa cu zoh ah an ral ho ko. An thah dingmi si. Lamlak ah David le a ralkap pawl in ziang maw an tuah? An nupi le an fate pawl run suak dingah mission thupi hnaṭuan tumpi an nei. Asinain lamlak ah mi bawm ṭulmi, mi run suak ṭulmi an hmuh tikah an tangta ding. Harsatnak, buainak, piahtana kan nei ko ding. Kanmah rori khan kan nei ko ding. Asinain cumi lakah hin Bawipa in kan keh le purah hin mi hlo run suahnak a tu a bah a rilmi tu ding ding in ṭuan ko in pe thotho. Cutiin zianghman ruahsannak khan nei nawn lo, thi men ding kha an hmuh tikah, ziangti rak tuah, tidai in ding an pe, ei ding an pe, a grep rah an kenmi tlem zawn pe, a von ei cu a tha a um sal. A netnak ah cun an von bia, an von bia i that cih hna sisehla, khuitawk lamah Amalek pawl an rat ve ti lo, David le rat. An von, a tha hong tlung sal, an von bia cu a ding. An nun suahnak ding lamzin tuah. Ka rel duhmi cu ziang hna ti si le, Malaysia si le khuitawk hmun kan um khal si le, kanmah rori khal ka ṭuan thupi zet, busy zet karlak kan um men ding nain kan focus dingmi cu mihlo nun suahnak. Asilole a thu a ril a bahmi pawl kan hmuhmi hi cun din daithlang lo si. David le a ralkap pawl khan anmah rori khal piahtana phurrit an nei ko nain mi an bang thotho si. A netnak le kharnak ah Pathian in nehnak a pe. An nupi an fate an va hmu, an lung i a awi tuk i an khualam an run pan sal. Lamzin ah minung 200 Besor tiva i an tantami pawl in an rak hmuak i David in cibai a buk hai. Asinain an lak i ralkap hrekkhat mi thinlung kelkawl le iksiknak a neitu pawl khan annih ralkap 200 pawl cu rallak kan run tunmi ziang kan co ve lo ding. Annih cu an nupi le an fate hruai seh, ka tum men seh. Kanmah lawng in, kanmah ral a va dotu lawng in kan co ding ti kha ralkap lak a si thinlung neitu hrekkhat an um. David an timi cu, u le nau pawl, cuti cun si hlah seh. Nehnak in petu cu Bawipa haukhua a si ti. Bawipa ih ruangah haukhua kan neh a ti. Cu vek cun si hrimhrim hlah seh. Kanmah ih kan co vek cekci Besor tiva tiang ih a rami khal an co ve ding a ti. Cuih David a tuahmi cu Israel pawl in an hlan tiang ah an run tuah ta. Na rel duhmi ziang hna ti si le lungput ṭhat, harsatnak kan ton caan ah, vansannak kan ton caan ah, Bawipa in hlawhtlinnak in pek tikah, mi hnakin hna ṭha deuh kan co tikah, mi hnakin kan thlahlawh a tam deuh tikah, kawhhran hruaitu kan si tikah, midang rian thei dinhmun in Bawipa in position thluasuahnak in pek tikah hin, a thupi bikmi cu Pathian ruangah a si. Pathian ruangah a si. Curuangah ka u le nau pawl in co seh, ka u le nau pawl in nei ve seh, nuam ve seh, tam deuh kan dor a si le, cumi lungput kan neih ding kha David in ihsin kan zir thei ding si. Ka von zoh pei nanmah te rak siar uhla, a mak ka ti zetmi cu David khan khai ralkap 200 pawl hnenah an covo ding a zem lawng a si lo. Na siar peh a si len thungai nuam zet a um ti cu. David cun Judah ram ih siangpahrang siseh, khua le ram a rak pal zonak pawl kha an upa le an bawi pawl hnenah Pathian in nehnak in pe ih raldonak ah himi pawl hi rak co ve uh tiah a kuat vivo hai a ti, a kuat vivo hai a ti. A va mak ve aw cu thu cu ka ti si. Ka hmuh fengmi cu ziangkim hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah, Bawipa ih ruangah ti theifiangtu pawl hi an tirh khal a siang ih midang hrangah thluasuah Bawipa ih pekmi khal an luahsuakter ve a si. Ka thu ka run khaikhawm ding. Duhdawtmi unau, kan khualtlawnnak leiram ah hin kan duhthusam vekin thil a can lo caan tampi a um ding. Harsatnak kan dir lomi, damlonak kan dir lomi kan pah lo thlen caan a um ding. Asinain a poi lo. Minung lam dan ah kan ṭah, Bawipa in siang. A ṭah khal kan ṭap te ko ding a ṭul ahcun. Asinain cumi pawl hmuahhmuah cu kan ṭahnak ah kan tawp lo ding ih Bawipa hnenah thuk sinin kan kekkuai ding, kan lut ding ih Bawipa aw cutawk hmun in kan thei ding ih harsatnak kan nei cun kan keh le hawr ah bawmh ṭulmi kawhhran sungah kan theihmi zumtu zumlotu kan tuah theimi lamlak ah kan khualtlawn sungah hin mihlo kan run suak ding, a tlu a bah ding, kan tum ding vivo ding ih Bawipa dinhmun ṭha in pek tikah, thluasuah in pek tikah hin tam sin a dongtu cun tam sin midang hrangah Pathian sunlawinak ah hman ding kan nei ti thei in kan tangdor deuh deuh in kan thah niam aw deuh deuh ding ih dik zetin Pathian hrangah kan hmuh ding ih harsatnak khat hi cuti vekin kan nung a si len Pathian in kan hrangah malsawmnak tamsin thluasuah kan donnak ah a cangter ding a si. Cu a harsatnak hi kan hrangah camsiatnak a si lo. Bawipa ih hnen ih kan tluk lu le Pathian hnen kan thlen a si le kan hrang ih malsawmnak thotho a si. Curuangah tuihsun ah thanau hlah uhsi, Pathian ah lut deuhdeuh uhsi, kan nun Pathian hrangah ser deuhdeuh uhsi ti hi ka lo sawm duh mi si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak kan sak hram seh. Amen.